Sanibonani. Welcome to Podcast with Pepe Nyuka. Sibuyile futhi bazalwane, sibuyile nabaholi bethu enibaziyo nenibathandayo nesibahloniphayo. SiyiPepe Nyuka, esikuthanda nje ukusho nesikuthandayo nosikuthanda nokukucela ukuthi singakhohlwa ukusubscribe, singakhohlwa ukupressa lela button leliyana. Sesingalike, sicommente, sishare, kodwa nje ukusubscribe siyacela nakanjani. Because lokho kuyasivulela nathi amathuba futhi kuyayenza nale podcast le ukuthi indlondlobale ibe nkulu. Asingeneke ehlelweni namhlanje. Siphethe nje abaholi bami abahle sibathandayo nesibakhonzile abathathu. Before nje ngikhuluma nje or ngibabuza imibuzo enginayo, and kunemibuzo nje embalwa enginayo nabo. Ngizothanda nje ukuthi bazi-introduce ukuthi bangobani, bakhonzaphi. Then bese siyaqhubeka ke. Amen. Amen. Siyabingelela, Pepe Nyuka, nabalandeli bakho kule podcast yakhe enhle. Okhulumayo uPastor Musa wakaMbatha okhonza eChrist Our Rock of Salvation Ministries, elazwa ukuthi Cross, under ubaba uB Mgaga no First Lady uK Mgaga eNewcastle. Amen. Amen. Ngizothanda ukubingelela nami namhlanje kini balandeli nababukeli bale podcast yakaPepe Nyuka. Kuyintokozo ukuthi size lana sizo-interacta nani. Igama lami-ke mina nguPastor uNombulelo Xundu osonta kwibandla elibizwa ukuthi Christ Our Rock of Salvation under uB Mgaga no K no Lady Bishop K Mgaga. Oh, amen. Amen. Shalom, shalom bazalwane. Okhulumayo ke uPastor Chris, Pastor elect to be specific, wasebandleni Believers in Christ under the Professor M.M. Shabalala and the First Lady Mamruti Shabalala. Oh, amen. Oh, amen. No, ngiyajabula and siyathokoza ukuthi sibe nani namhlanje. Bekune question nje le yokuqala nje ethi nje abaholi bami babuyaphi? Abaholi bami bazalelephi? Babuyaphi? But sizoyithi nje singayi keep abroad, sizoyithi nje ukuthi sithole nje ukuthi bazalelephi, nakhulelaphi, and nje ulokhu nje ilona yini ibinjani, i-teenage yenu nje ibinjani, beniyiphethe kanjani, ngoba siyafisa nakho ukwazi lokho ukuthi masukumile lapho epulpit soshumayela ubunjani, bowumuntu onjani. Amen. Ilokho nje bengicela bese siyaqhubeka futhi. Hey, yami is very interesting ngoba umfana okhulela eMidlands Amen. eZone 4. Ngikhuliswa isalukwazi uMama Ngwenya no Elder the late wethu Ngwenya, besasikhonze Believers then. Khule ngumfana impela, hayi, okhule njengazonke insizwa. Amen. Ngithanda iguqo nokutholakala lapha nalapha ngokukholwa. Ngithanda nje ngithanda iguqo nebhola strong. Ngilala eklasini ngoba sengigathele. Yeah, ukukhula kwami it was very interesting. Kodwa angizange ngihluphe lokhu ukuthi ngihluphe kukhalwe ngami ekhaya, but ngihluphe lokuthi angitholakali ekhaya ngenxa yeguqo. Then esikoleni I was very much active endabeni zazo umculo and the debates. But angizange ngihlale kakhulu ku-debate because ngikhonze kakhulu i-choral ngaleso sikhathi, so beyihambisa ne-choral. Then kwaya kwaba se-high school lapho engiqale khona to notice certain things uNkulunkulu azibekile kimi in terms of ukuhola, khona ama-LCM, lezo zinto. But ubu-teenager bami cishe ngabu-enjoy and kwaba nama-challenges futhi lapho. So ngakhula, then that's when life sokuqala uku-understand, ukutoucha lapho nalapho ukuthi okay, this can work for me, this cannot work for me, till ngiba la kwazi ukuthi ngikwazi ukuyithathela ama-decision after ugogo nomkhulu sebadlulile-ke, ngikwazi ukuthatha ama-decision athize and ngizihambela le journey le. Njengoba ushilo nawe ukuthi khona uhambo oluqalayo uluhambe bese uNkulunkulu akubeka kwelinye, ufinyelele kolunye uhambo, awuveli ube upastor nje, yabo, khona lapho udlula khona kukukhulise izimo ey'ningi so that mawumile kupulpit uyipresenter wena okanye uNkulunkulu okakubekile kuwe, ukwazi ukufaka nama-experiences ube kuwona. Yes, no, siyabonga. Mina-ke ngikhulele endaweni yaseMfulo, eMfulo North. Ngikhuliswa umama nogogo. Ubaba wayekhona, kodwa-ke my only lento memory that I have, umama nogogo, they are the ones that played a big role to me. I think masengila boma age lawo boma 15 16, I was in high school. Angeke ngize ngithi I was naughty because I was surrounded by boys kahle kahle most of the time, which means malabafana bengena e-trouble-ini, nami ngiyabalwa nami phakathi, yabona, whatever they have done. Kuzohlala unayo. Ngoba ngihlala nginabo, kuzothiwa nje leya team, yabona, leya team leya kabani bani, le nale ntombazane, le ntombazane engahlukani nabafana. So ke ngikhule mina nje ngi-surrounded, yabona, by boys, nginale yabona nje lobu tomboy nyana ukuthi I actually pulled myself out of i-group yamantombazane after realizing ukuthi ayikhona la ngathi yeah, ba-toxic nyana or yimo toxic kubo, angazi. But when I started going with this group yabafana, nga-find out ukuthi, hey man, it's so interesting, yabona, very interesting. I learned all the tricks zabafana, yabona, i-tricks nje ezenziwa abafana, i-language yabafana nje mina ngayazi ngenxa yabo, ukuthi oh, kanti basirobha kanje, ngoba lento le ngxoxo beyixoxwa phakathi kwami mina-ke. Kodwa-ke eZayoni ngingene sengimdala. Ngikhulele e-Methodist, lapho ngabhabhadiswa khona e-Methodist. Makuya ngokuya-ke ngokuhamba nje uloko ubone ukuthi nasekhaya kuyakhulunywa ngalo nkulunkulu, kuyakhulunywa nangalo Jesu, kodwa-ke indawo esisonta kuyo, it's not being practiced. And then we started ke e-high school sifoma i-SCM, Students Christian Movement. So I was the chair lady there for some reason, angazi kanjani, just because I was the one that saw it in one school, ngathi mina yazi kungaba into enhle le masingaba nayo. So every Thursdays ke besiba naleyo nkonzo ke leyo, ukuthi ngo-1 o'clock thina siya-excuse emaklasini, sesiya kule class lethu, siyo-prepare ke. Kunabazalwane kwakuyibo babesi-leaders, abazalwane laba babesonta ematendeni, yibo babeletha le nsindiso-ke la esikolweni. So-ke that's when-ke I started-ke manje ukufunda ngoJesu nokwazi ukubaluleka kokuba noJesu empilweni yakho. Amen. Ah, amen, amen. Ah, cha, nami ke ngumuntu nje okhulule vele esontweni. Ngimncane ngihlala ngokuhlala ngihlala eZola 3, ngikhonza ke, ngakhonza e-branch ebiza iJabulani branch. At that time kune-Khwezi branch and kwakhona iJabulani branch. So bengikhonza kakhulu iJabulani branch, traveling from eZola ngey'nyawo going to iJabulani without fail, because sasonta ke endlini sisonke family, sihamba nogogo ke, ugogo bembiza ugogo Zintombi, Believers in Christ. I think because beka kuma ugogo nje active kakhulu esontweni and kuwumuntu uyothunga ingubo zabafi yokushoniwe, uyabona, transferring the skill kwabanye abogogo, then wajwayela kanjani, then ngihamba nogogo kanjalo within the church. So but ukukhula kwami nje, it is very interesting because ngikhule eduze kakhulu ku-music, yabo. From early age I was playing violin and piano. Early age eBaragwanath, there was Baragwanath School Music. I attended that from grade 3 until ngifika grade 12, doing those type of instruments. Only to find out ukuthi esikolweni there's a choir, they're always failing the competition because maybe there's something they don't do right. Then we started doing school music esikolweni, teaching our own peer how to play the instruments. And the choir approach us to come and assist i-choir Ikhwaya le so that yesikole. Izokwazi uku-perform. Then they went number one from there, Serious? because we came back and just show ukuthi ulalela music kanjani, dictions and all those ama-punctuations of music, and then i-sound, classical sound, libe very classical. If it's English, sound like an English person. If it's Zulu, do sound isiqi asibe khona emusicini wenu, and then interpret the song the way ngakhona. So interpretations, and then we won the competitions based on that. Judges realize those things and now you guys are doing well. Kwaya ngaqala i-debate esikolweni, isikole bengana debate, so we started debating, we win the competition yama-debate, and then organizing people how to do public speaking. And then I was doing ama-public speaking assembly at the time, not knowing ukuthi le nto yokujwayela ukukhuluma eduze kwe-crowd izokusiza in the long run than the church, yabo. Kwaba lula-ke manje sesontweni, standing in a crowd and start. Expressing yourself very well, yabo. But the founder of the church, professor, always teaches us these things, how to be a good speaker, yabo. Speak with reasoning, yabo. Don't just speak because you can speak. Have reasoning, read, understand and express. Those are the things that we've learned in our early age yethu sasebancane. Okay, alright ke then, asijumpeni ke size la mabe mawusubhabhadiswa, baptizwa nini, kanjani, then kwaletha yiphi umehluko empilweni yakho? Yeah, and khona isifundo engingasithola ngisasebandleni ase-Believers ukuthi there's a difference between a baptism and a baptism. Yabo. Khona abantu like umama njengoba beyashilo ukuthi bayakhonza i-Methodist. Kunamasonto thizeni a-practice the baptism. You understand? Ukuthi sidlula la. Yabo. So it happened ukuthi ohambeni lwami sahlangana nabantu abanjalo, and futhi masenkonzweni angithi kuba khona lento yokuthi sesiwashweni. Yabo. Khona, Bese sesiwashweni, taking into yokuthi asibuya kubhabhadiswa. Kanti ave Sibuye esiwashweni, siphume esiguqweni, sesesiwashweni ke manje, until whereby ngibanjwa ivangeli, until whereby sengikwazi ukuhlukanisa and understanding i-baptism ukuthi iyini. Then bese ngikhulile, if I'm not mistaken, I was around 21 22 when ngithatha leso sinqumo sokubhabhadiswa, and my life has never been the same, and it's not an easy decision to take, and nanoma ubuya khona uyazizwa nawe, akufani nokubuya esiwashweni ukuthi hey, ngithwele amandla, ubuye emanzini. Lokhu kuhlukile, even within uyazizwa, your life becomes whole. Yabo. So yeah, since then kuba easy noku-accessana nomoya oyingcwele, futhi ma unenkonzo le yokuthi umukele umoya oyingcwele okanye umukele uJesu njengenkosi nomsindisi, uqale lelo hambo. Oh, amen. Amen. Yeah, njengoba uPastor Mbatha-ke se-highlight-a indaba yesiWeseli. Nami ngangicabanga ukuthi ngibhabhadisiwe eWeseli, ngoba khumbula kahle ukuthi safakwa iklasi, yabona, safakwa iklasi, sanikezwa amaphepha ukuthi sihambe siyofunda undiyakholwa. And then uma ungeza ufika umusho phambi kwamfundisi undiyakholwa, kusho ukuthi uyaqualifya. Then-ke lapho-ke uzothola ukubekwa-ke kwenziwe sikubhabhadisa ngoThixo noNyana noMoya oyiNgcwele kanjalo. So ngazitshela ukuthi kusho ukuthi ngibhabhadisiwe. Yes, however-ke in my journey, as I highlighted ngendaba ye-SCM, mayilokhu ikhula lento ye-SCM, sesize sifika nalaphayana kubo-matric, yabona. Sesifika ku-matric-ke manje, sengidecide ukuthi no, let me go beyond the school, yabona, e-vicinity ngalokukholo ngale nkonzo lena. Ngabavakashela labazalwane laba khona lapha etendeni, sengilokhu ngiyantshontsha-ke, yabona. Mangiphuma eWeseli ngiyarasha ngiye etendeni ntambama, ngiyongenela inkonzo yakhona. Nalapho-ke kulapho mina-ke ngafundiswa ukuthi mawuqeda ukwamukela uJesu, which are the steps or what are the things that you need ukuthi ke manje ukwazi ukuhlukanisa ke manje ukuthi sowuyisidalwa esisha, so uyabona, sowuqale impilo intsha. Kodwa-ke labazalwane abazange mina, kodwa-ke bafeza-ke ukuthi-ke ngoba ngithi kuthiwa umuntu uma sekevumile uJesu kufuneka kuyodlula esiswini samanzi. Isisu-ke samanzi-ke ngisithole eBelievers. Uma-ke ngifike eBelievers ngalo nyaka, exactly ngalo nyaka lo engifike ngawo, funny enough, uma ngisamile lapha phambili ngiqeda ngizogqokiswa, ngiyakhumbula ngangizogqoka, sengizile ngithi ngifake i-private. Ngalelo langa kwakumele ukuthi ngigqoke. Hawu, uma ngizogqoka bathi labafundisi, hey, sidipheni emanzini, sifakeni emanzini lezo mpahla zakhe, yabona. Like I didn't understand ukuthi what was going on. Gqokiswa le mpahla lezi zinjalo zimanzi, yabona. Ngathelwa ngamanzi, ngithelwa amanzi nje amaningi, ngithelwa amanzi amaningi. Okay, let me just fast forward from there. Kanti-ke vele-ke kune-process yokuthi-ke njalo uma kukhona kubizwe i-altar call, kwabekwa isikhathi sokuthi-ke wonke umuntu oye waza phambili. And what I liked mina nge-Believers ukuthi uma sowuye wama phambili wathi uyamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, there's a follow up, yabona, sort of like a class. Uzoze upastor ahlale nawe phansi-ke manje, seke yakufundisa-ke manje ukuthi yini lento le ozifaka kuyo, yini lento ongena kuyo. So ngiyacabanga ukuthi ngangisengihlakaniphe kakhulu nokho ukuthi. I can understand and make a decision there and there ukuthi this is the path that I want to walk. Then ke believers ke ngase ngiyofakwa ke, kodwa ke sasingaya ngemfuleni, kwenziwa nje arrangement, kwayiwe swimming pool ke, sayofakwa ke, sabhabhadiswa lapho ke emanzini. Oh, amen. Amen, amen. Amen. No. Eyami sithi nayo ingenye indlela because njengoba ngisho ukuthi ngikhulele khona lapha ebandleni. So when we started sibancane, there was no Sunday school actually. So besonta sonke at one place. So there were time where we were making noise, yabo, while abafundisi discussing things. Sibancane, we were making noise. And then they decided, no, nina nibanga umsindo, ngcono sinitholele iclass lenu ngaphandle while kwenzeka something. While singaphandle, I think Pastor Musi will testify, was one of the members besinabo. While singaphandle, saqala sayisontela nje. Silingisa abaholi bethu esibathandayo. Yabo, si-imitate bona, si-imitate bona. And the founder saw this thing ukuthi, hayi man, yes, bayakhonza la bantwana. No, bayakhonza la bantu la. Let's just open a service for them differently. Then bayenza lento abafuna ukuyenza. Then they bring ama Sunday school teachers now. First ladies of the church. Our first lady was one of the Sunday school teacher. The late Mamtini was first one of us, the school teachers, teaching us. Mamtini teach us umculo. First ladies about the word of God and all that. How masilokhu sifunda sizama uku-impressa, sizi-imitatela labantu esibathandayo. Lokhu iyangena man this thing. Lokhu iyangena. Awusakhulumi njengaye manje. So ukhuluma njengawe Sekuwuwe sekuwuwe ukhuluma, no, and you go to the scriptures, you read how this thing comes in now, and so uqalile manje ukuthi I don't know why ngifila kanje, and then the time when ukuthi no, you must receive Christ in your life. And then I think mina ngaba naleyo nhlanhla ukuthi la esontweni kusakuyenziwa inkonzo yabantwana even up today. I think I was 10 years old when sizobhabhatiswa singabantwana, lokhu yobuntwana lokubhabhatiswa, sathola iy'tifiketi zakhona. And then after that, time goes on, you realize ukuthi no man, there's something with engiphushayo. And then i-preaching lokhu ayangena, ama-preaching within the church lokhu ayangena, you start receiving Christ in your life. Then sahamba-ke, wabeka ilanga, I think I was 15, then I was baptized inside the church. But mangifike in university, hey, I feel like I'm still missing something. Ama university school teaching us these things, kuye sayona khona believers doing the same thing. Then I feel, oh, this is how a born again Christian should act. Yabo. So we are doing the right thing, we're in the right path. So sa receive uJesu in that fashion. Wow. Okay, no. Hayi, kuyazwakala, kuyazwakala. Then bese singena la kule question le ethi abaholi bami bashadile na, banabantwana na? Then baba nurture kanjani abantwana, baba grooma kanjani, babakhulise kanjani ukuthi bahlale la abahleli khona bona. Amen. Amen. Ngizothinta kuqala ukuthi I for one still that process. uNkulunkulu sazisibusise ilanga. But ngithanda leyo thasha yabantwana. Izwi like lathi ngelinye ilanga, khulisa umntwana ngendlela kuyoba ngeyakhe ukuthi mamdala ahambe ngayo. Bese okwethu is to dedicate them kuNkulunkulu. You can do just kumntwana ukuthi umfundise ama criteria, the steps, the way. Bese endleleni uthemba uNkulunkulu ukuthi amhole. So i-first born yami, I've got three daughters. UXolisile wakaMbatha, she's 20. Bese kulandela untandokazi kagogo uMinenhle Mbatha, she's 9, bese kuzoba uMelokuhle, the youngest. Lo mdala una this tendency, uma uyi-PK, Pastor Skit, makavakashe emasontweni athi igama nami nguXolisile wakaMbatha, indodakazi kaMusa Mbatha. So uthengisa that name. So abantwana ungeke ubatshele always ukuthi yenza ini, ungenzi ini. Ubafundisa lokho kumele ubafundise, the rest you trust uNkulunkulu ngabo ukuthi ababiyele, abahole endleleni. So ebantwaneni bami yiloko nje, but ivangeli esiliphushayo, ngihlale ngenza example kulo omdala ukuthi check your friends ukuthi who are they, check their background and see ukuthi with them is there future in you na. Bese checka abantu engihamba nabo. Mina and see where I am and see where they are, then it will tell you ukuthi impela, show me your friends and I'll tell you who you are. Mina, I was blessed with four kids. The firstborn, however, she passed on in 2020. Futhi ngisele ngabathathu, ngisele nga-two girls and one boy who's the last born. Unfortunately, abantwana bami abakhonzi nami. Ngike ngazama nje esikhathini esiningi ukuthi ngiyabalentuza, but bayaza, ayi, babona bathi, "Hayi mama, this is not for us. Ubizelwe wena la kule nkonzo lena yaseZayoni. Number one, kuqalwa late, kuqalwa, yabona, kuqedwa late." Qeda late. And then ngase ngiya-understanda, kodwa engikuthandayo ngabo, they are very grounded ezwini lakaNkulunkulu. They are very grounded kuma ethics. They know what is wrong, they know what is right, but bayakhonza lokho lawo ma-shift wabo abawakhonzayo. Kodwa ngijabulele nje ukuthi at least, yabona nje, ngeyi-31st amantombazana wami woyi-two, ngeyi-31st bona bayahamba bayolindela every year. They don't make a mistake. You will never see them bathi, "Mama, sisayohlangana namachomi." Baya esontweni. Last year the elder one couldn't go. I was surprised when the young one ithi kimi, "Mama, ngicela ungiboleke imoto ngesontweni." And ngempela wahamba, wabuya ngabo 3 to 4 a.m., yes, esesontweni. So nje ngiye ngimbonga uNkulunkulu ukuthi ngesinye isikhathi ngempela ngempela, it's not about ukuthi ungumzali amkhulisanga kahle umntwana uma umntwana enza into wrong, kodwa siyibuke iyisibusiso into yokuthi uma abantwana besakulalela nokuthi abantwana bakwazi wena mama ukuthi what is your beliefs and what is your standing, yabona, in such a way ukuthi umntwana makaxakekile azi ukuthi umama ukhona, umama uzongikhulekela, yabona, umama ukhona, umama uzongikhulekela. And then ke angeke baze babe uvanzi behamba izinyanga, behamba beyofuna usizo, because they know ukuthi God has given you this gift of prayer, which means ekhaya kula ngizolithola khona usizo uma, oh yes, uma ngixakekile. Ilentuza ke, unfortunately, hayi cha, umshado uye wangihlula ya, ngenile nje, njengoba ngisho ukuthi nawe abantwana ngibusisiwe ngabo, but cha, kuye kwahluleka nje. Umama nje uyihlelele enkosini nje khona manje, impilo engiyiphila yile nje. Oh, amen. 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 Cha, no, la emshadweni, not married yet, but soon to be. And then kids, no kids. I don't have kids, but I have a lot of kids. Ngoba ngiphethe branch with a lot of young kids there. So what I did in the branch engiyiphethe, we've started what you call children's webinar. We've realized ukuthi abantwana, they are on digital platforms now. Uthisha uyafundisa, umeduze kwabo, they're busy with the phone. They're not paying attention. So we've decided intentionally as a branch that we will teach them using their own phones. So we are taking their attention from efonini yabo, we are using God. Yabo, so instead ukuthi abhizi ne-TikTok, babhizi mamela thina when we're speaking over the phone yakhe. So kune-webinars esiwenzayo. Kuma-webinars, Sunday school teachers comes in, start spreading the word of God in a correct way. Yabo. Abantu kumele ba-understand about kids. Number one, that it's your responsibility as a parent to teach a To kid teach. Moralities. It's not church responsibility. If umntwana angahloniphi, ingablame isonto. We look at the parents. Lo mntwana akahloniphi, it is because of the parent. But we come in as a church, close that gap for abazalwane. It becomes too much work for the church. Umntwana kumele simfundise about Christ and then sibuyele emuva simfundise about morality, which kumele abe ifunde kubazali bakhe. Abazali, yes. So that's what the difficulties esontweni esiba nayo. But we trust God ukuthi kena, because vele single parenting ikhulile kakhulu emafamilini manje. So as a church we're closing that gap, ukufundisa ke nayo ke immorality, respect, time keeping, time consciousness. Yabo. Those are the things that we teach young people. So it's very nice to work with young people because they don't forget things easily. Yabo, as long as expressing a level, they will never forget those things. So abantwana kimi, I work very close with them in that fashion. Yabo. And it's so nice to work with kids. Wow. Alright, asijumpeni ke manje, singeneni kwi radio. Ukuthi why i radio? Why nithatha umkhakha we radio? Umkhakha we-radio azange siwuthathe, wona uthatha thina. Oh, iyoza. Yeah. I'll start by saying thanks. In fact, yeah, thanks to First Lady wase Trust in Christ, umama uGama bano baba uGama, 'cause kuze the guys of i-radio basinotice, it was through bona, 'cause they invited us to youth Youth service. Youth conference yabo, which it was held ngo-2025 this year, ngo-June 21st. So we were there going to present one of the projects which we are embarking on. Besela lokho actually. So the guys the radio, they were there. So they saw us, bacela appointment, we went, they presented their case, then basinikeza all pass ukuthi do what you want to do. Ensure that's when sahlala phansi siholwa umama, sathi, "Mama, here's the thing manje, sithini?" Then I think abaholi bazochaza ukuthi the name Engaging Life ifike kanjani. So thina, but the main focus was ukuthi we can't bring change to everyone, but sifuna ukuletha umehluko empilweni vele, ukuthi we can't help you, but we're bringing help to you, bese sekukuwe-ke. Ukuthi wenze. Yabo, it's like having a Bible. Bible cannot read itself unless you open it, yabo. So thina silethe lokho. So isiteshi esisebenzelayo okanye sisebenza uNkulunkulu asithembe ngaso ukuthi abalaleli umessage yakhe iconveyeke through yona, ibizwa ukuthi Ingoni FM, Izwi Labantu. It's a online radio, tholakala kwi-link esisazoyishiya khona la kwePepenyuka nama-numbers akhona ukuthi sitholakala nini. I-show, it's on every Thursday 6 until 9. Yes, kunjalo, as uPastor Musa esashilo ukuthi thina we've had our meetings, sibhizi ngale project that we want to take off. Hayi, unfortunately nami ngaba surprised mase bebuya. Hawu, khona futhi same night ayangifonela nangu umuntu wangifonela wathi, "Oh, uyashutha, ushutha uPastor Chris." Ngalesikhathi bem interview seke yangibonisa, athi, "Hey mama," ngathi izinto nazi manje ngathi zizophenduka manje, but we will talk to you, yabona. Ngathi mina, whatever, as long kuyinto that is in line with us, asifune izinto ezisemaceleni. Uma ngabe yinto e-in line with what we believe in, I don't see a problem ukuthi singaqhubeka nayo. So ke uhlelo lolo siyeke sahlala, sacubungula, siza namagama, sifuna igama lokuthi sizoyibiza le show yethu sithi yini, yabona, iyini le show yethu, until ke sibone ukuthi le gama elithi engage, to engage with people, it's when you're drawing people closer to you to come and share whatever, and nabo baze bazo-offloada, ngoba esikhathini esiningi what we've realized is that emasontweni, yes, kuyashumayelwa, kodwa iy'ntshumayelo azibaguquli abantu, reason being omunye intshumayelo ayimnikanga le nto le ekuyiyo emhluphayo. Uze nalo mthwalo uthwele, ufuna umuntu azokhuluma naye ukuthi, "I've got this problem." Mara esontweni ayikho leyo chance leyo, yabona. Lowo muntu uzongena esontweni, akhonze vele, kube mnandi, ngoba izwi vele lona liyaphilisa, aphume ephilile, kodwa uma sekayedwa futhi during the week Uyabuya. Uyabuya. That is where we come in ke thina-ke, ukuthi ngolosine-ke manje siyahamba siyothinta lesasilonda, yabona, because the topics that we're dealing with, ama-topics vele are very sensitive and asithintayo nathi siloko siwapresenta, ayasithinta. Kodwa-ke simbona uNkulunkulu esebenza ngendlela ewumangaliso through this show esikuyo. Yeah, no, it's true. It's true. Radio, yeah, it's just not one of our plans. It's just God's plans. We didn't even have a passion for it. But I think God just decided that's what it is. Because we listen God and we trust only Him. If He give us this direction, we go for it. But why radio? To answer it quite very, very clear, is that khona le nto le sithi ke no, it's a peace of God and peace with God. Peace with God. Those are two different things, but it's in the same line, but means very different things. Peace of God, sime epulpit, sikutshela ngoJesu, uvuma bese wenza ngathi uyavuma. But there's a peace of God, ukuhamba noNkulunkulu njalo nje. Yabo. So that principle. Siyiletha la, yabona ukuthi abantu is like esikolweni uthisha uvele wabhala, wa-summarize nje pulpit on Sunday, but we come on Thursday to polish so that umuntu understand kanjani why I walk with Christ. Yabo, it's not because iyashiwo pulpit, it's because I see him doing amazing things in my life and I want to be part of that every day. So you need to get the peace of God ngalokho ke. So ingakho siyenza, it's a spiritual show, yabo. It's not home affairs umhlaba. Asikhulumi ngey'nkinga zomhlaba ukuthi hey, i-government ibulale kuphi, i-corruption. We don't focus on that. Khona ama-show akhona abangabukela abazalwane that focus on that. Thina sizobuilda a structure of human being ukuthi in spite of what they are going through, kuma-politics or the affairs of the world, God is still the number one you can choose, yabo. So it's spiritual and it's very robust, yabo, in the sense that see ama-topic esiwashoyo la esontweni, abafundisi abahleba ngawo kuma-WhatsApp. Umbonile umfundisi wenzani? We come and to discuss those things straight ukuthi okay, into so is this thing allowed in the church? Yabo, are you allowed to do this thing esontweni? Yabo, so ama-topic akhona ilawa vele, amanye ama-gossip. We bring it with, no, it's not a gossip, it's actually you need to ask, you must account, yabo. So uNkulunkulu, he doesn't hold anybody to account ongekho responsible. Never, he doesn't. You have to be responsible to be accountable. So uma umfundisi ufaka ukholo, you have to be account, you have to account to that because you have decided ukuthi kena uzofaka ukhololo. Even God appoints you, but ukhololo uchoose abantu ukuthi uzofaka and then you must account to that, yabo. So siletha lokho ukuthi kena hold your leaders to account, hold them to account. Everybody must account. I account, yabona, kula ngibaphethe nalaba abangiphethe, I must account to them, yabo. So siphusha naleyo narrative naleyo. At the same time siphusha noZayoni in the music format, yabona, ukuthi okay, we've realized ukuthi i-platform kaZayoni is been switched off, yabona. Kudala masikhule besazi ukuthi there's ama-show azodlala uZayoni. It's no longer there. If you go to the gospel shows on SABC, excuse to say station because sikhule ngaso, you will never see amaZayoni as normal as you normally see them previously. So sizonika leso space sokuthi okay, music wethu uyadlalwa manje. Given space for i-clap and tap and now it's been switched off, yabo. Sizo raise i-volume kulo part of the shows, yabo. And in interviews sinawo upastor, but uzongena kulama interview because it's very important that you must understand ukuthi when we call you for an interview, we are not calling you uzohlobisa ngesonto lakho. Yabo. It's a form of holding you to account, yabo. We're calling if uthi wena you're Christ like, there will be questions based on those things ukuthi umntana ozalwe kabusha unjani? Unjani? Umfundisi, yabo, bese umfundisi, hayi, mina umntana ozalwe kabusha so, yabo nje. So we'll hold you to account into oyipreacha njalo in a pulpit. So that's why I just show abazalwane they need to stay tuned, there's a lot happening there. Wow. Hey, sebona umuntu atune in. Yes, please do. Wow, into ezingaka. Okay, ngingakezi la. Okay, le yegama uphendulile ma. Okay, I think azange ngisa Okay, yes, asicela azange singene ngisa le elaborate, igama. ne? Yeah. I was still explaining ukuthi igama leli elithi engage, obviously we know the definition of engage. Like in marriage, commitment, angithi? Yes. Yeah, ukuthi uma engage umuntu uyacommit. Community. So nathi it's a commitment. I think uPastor Chris somehow ichazile. I-commitment esiyifuna ukuthi umholi ezazoyiveza ukuthi how committed is he yena kubantu. Nathi as ama-presenters, we are committed to make sure ukuthi whatever topic that we are handling on that Thursday, we also give them i-solution yokuthi naku okuzokusiza, 1, 2 no 3. We don't just talk about it, but at the same time, but i-source of reference yethu, it's always the Bible. Alright, sikufika le question le kumholi wami ukuthi if abaholi sibabona lapha ya bemile abaphambili beshumayela, bekhuluma, besho, sizonibona yini nibabiza mhlawumbe, ngoba ukhulume nge-accountability? Sizonibona yini ngelinye ilanga mhlawumbe nibabiza ukuthi lento obuyisho lapha uyithatha or ikhona la or asixoxe? Yeah. No, we do call abazalwane. Oh. And then, but once we call you, we make you aware. Yeah. That we're not calling you to make you feel like you don't know what you're talking about. Yabo. Sometimes you said something very, very inspiring. Inspiring, yeah, Can you interesting. come and clarify to us these things? Give us more feed to it so that together abazalwane can learn more. Yabo. And you must say this. This is a positive show. Negativity is not part of us. Yabo. So asilethi ukuzoletha inhlebo yamasonto this show. Yabo. We bring positivity. Uyisho kahle lesikuzwile emlindelweni, uyisho so, and we love it. Can you come and clarify it more to us? Yabo. Naye uza ne-inspiration. Yo, I'm coming here to add value. Yabo. So anything a negativity, it's not part of us. Yabo. Any gossip yama TikTok, whatever, it's not part of us. We want to uplift because it's an engaging live show. So it's about umlaleli because i-radio is about the person. It's not about the group. Yabo. So sifuna umlaleli thina osekhoneni onganathemba through you to get hope. Yabo. But thina siku-identifyile kuqala, sakubona bebe emlindelweni. Hey, ukhulume kahle lo baba or ucule kahle lo baba. I-first tenor yakhe, it's just on another level. Can you come and show us how do you do this first tenor? Iyenziwa kanjani i-first tenor? He comes in. Yiko ngithi it's a positive show. Okay, sicela usiphe-ke nabo. Hayi, cishe singasho konke uPastor Chris, abeSuthu bathi ungenzi mazwi manglomo. Siyakusho konke vele kahle kahle. Thina we identify and siletha abantu ukuthi bazwenza clarity and abantu abagcotshiwe, abantu abazokhuluma ukuphila ebantwini, esinoma mashilo ukuthi asilethi okanye akuze abantu abazophusha ama-agenda wamasonto, as much as nathi mase si online okanye mase on air, it's not about the cross, it's not about the believers, but it's about what God has mandated to us ukuthi sizokondla abantwana bakhe. Okay. Then any message ngayo i-radio kubabukeli? Hey, message enginayo ingaba yodwa, ukuthi thola i-link, ngena ku-link every Thursday ngo-6 till ngo-9. After that, your life will never be the same again, because I can guarantee you this. I wish we could share what we're receiving ebantwini. It's so touching and overwhelming when uzothola i-message from it's a pity I can say name, umuntu esimbukela lapha esazothi, "Guys, you're doing great job, keep it up." Umuntu ongamcabanganga, like, and lento yenza ukuthi ubambe lencwadi ekuPeter ethi zithobe ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu, uphakamisa nesikhathi esifanele. We always humble ourselves. Engakusho bazoku-eda abaholi, mina engakusho, 6 o'clock, your life will never be the same. Wait for 7 o'clock esithi uvuthondaba, then you'll tell us. Amen. Amen. Ya, kunjalo. Esizokusho nje ukuthi please tune in. As soon as you get the link, tune in. You'll also get i-WhatsApp line yethu. Engage with us because nathi njengoba sinje sibathathu kanje, asukuthi sazi everything. That's why we are interacting with other people, ukuthi abangene abantu nabo babe ne-input in the topic that we are dealing with. And another thing again ukuthi siyamcela uZayoni, ya, siyacela njengoba siyamaZayoni kanje, ake simphakamiseni uZayoni wethu, silungisaneni, ngoba kukuningi okwenzakala eZayoni. Ubona abantu becross ama-floor, benzani benzani, then there's a problem. We need to nip it, that problem, and nip it. So inipha ngani? Ngawo lama discussions, ukuthi sibukeni futhi ukuthi yini le yenza ukuthi i-dissatisfaction ebantwini, ukuthi umuntu aphume ngapha aloku ashintsha amasheti, kanti kukhulunywa ivangeli elilodwa. Yabona, so we need to go now and do a research nabaholi abaphethe amabandla ukuthi kahle kahle where are we missing a point lana, yabona? Sifuna ukubona ngelinye ilanga emazayonini abantu abazofana noPastor Chris, abazoqala emncane, aqala ku-Sunday school, azaguge ekulelo bandla lelo. How nice would it be, yabona, to have such lentusa, yabona, ukuthi umfana, especially abantu abangabafana, umfana nje angene esontweni, aze abe ubhuti, abe ubaba, abe yindoda, kodwa elokathi kule bandla, mina le bandla leli. Ngilazi mina, uyabona, usesephansi. How nice would it be, uyabona? Yeah, yiloko nje ukuthi tune in, you won't regret. Every Thursday uNkulunkulu is working with these three people behind umbhobho lo esikuwo, kodwa nathi-ke sihlala nje amandla siwacela kuye uNkulunkulu. Asinako okunye ukuhlakanipha, kodwa ukuhlakanipha sikunikezwa kuye uNkulunkulu. Nawo la ma-topic azayo, siyalala sikhuleke, ivuke i-topic, and ivuke ithi mayivuka kune-topic nje besiqeda ukusuka kuyo. Hhayi, abalaleli bathi nix, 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 nix. Siyiqhube, I think, more than 3 weeks. 3 weeks. Yeah, more than 3 weeks sihleli ku-topic eyi-one, ngoba abantu bathinteka and i-support futhi esiyitholayo, we've got people abase overseas, e-UK, that we're getting calls from. Ah, serious? Bathi, I'm telling you, bathi we are missing home, nisenza ukuthi manje sifile at home, ngoba we are away from home. Now you touching base to things that we know ukuthi sikhule kanje, sakhula kanje, sa-affecteka la endleleni. Yes, sinako siprogressile, sesisebenza ama-overseas, kodwa kunezinto ezazisibamba, ezihamba zihambe zisibambe empilweni. So i-show yethu ngempela sithola abantu Swaziland, ama-calls, nathi asazi kanjani, but sithi nje keep on tuning in Zion. I-link uBenuka uzomnika i-link, ningeneni. Amen. Yeah. I think just you said a lot, Pastor Tundu. Into engayisho kubalaleli ukuthi let no communication corrupt communication that should proceed out of your mouth. Ngamanye amagama, give us the right information so that sizokwazi ukuprosper. Yabo. So ningasiniki information eningayazi nani. Yabo. So to come to the show, we will provide the necessary information to uplift your life. So come to the show, you will learn a lot. So there's a lot we are doing. Siyani-invite, njengasho uPastor Mpondo ukuthi international we've been recognized. There's a lot of us who wants to even come to see us for what we are doing. The show is mixed. He speaks Zulu most, and he mixed, I mixed. Yabo. So that we cater Oh, yeah, for abanye everyone. Abazalwane. So ingabangathi sometimes ngikhuluma isiLungu. It is because trying to reach other people ukuthi kena bayeza ukuthi, oh, siyabezwa ukuthi bathini. Even Chinese people do listen to this show. They just want to know ukuthi, okay, sometimes I don't understand what you're I don't saying. understand, yeah. So can you explain this one, this word, then you explain it in English. So ingakho kuba khona ne-English part of it, namavesi ethu kufunda ngesiZulu and then there will be English part of it, so that again we cater for everybody ofuna ukumamela ishow. And another thing you must know, izokushiya if ungayiboni, because platform, online platform is coming, is coming. It's coming. Whether you can say it manje. when ngisaselapha mina kuma analog, no, we're digital, no longer on analog. We're moving on digital, and digital platforms are coming through. So online radio, you can take it now ukuthi asiyazi, sazi la siwajwayele, siwa esingena kuwo, so Windayo. Ula ube rewind ukuze ungene kuwo. No, now we're on digital. You just one click, we are in. Just one click. Sikunika i-link, it's one click. You don't click three times. One click. It's just one click. We give you a link, one click, we are in. You listen, yabo, for that radio. So it's coming through. Ama digital platform are coming through. And Pepe Yoga, I can tell you now, watch the space after 3 years. Wow. Hayi, yabona manje sengithi nje Thursday ifika nini? Thursday ifika nini ngene? Ama contact ngizowathola. I think vele ama question abanawo bazowabuza kuma WhatsApp, ku WhatsApp. Yes. It's a group WhatsApp. No, it's just a direct line where they can write a message or they can phone. Okay. No problem. Yo, i-Thursday ifika nini? Situne in. No, definitely na kanjani. Ilo i-link nizoyithola, amalona ngizowafaka khona khona la, nizowathola. I think abanye babonile, abanami ku WhatsApp babonile, but ngizo try by all means ukuthi ngithathe lama video lawo ngiwafake ku YouTube. There's ama video akhona wabo bakhuluma nje bona individual. Ngizothatha ngiwafake anama WhatsApp line. Yeah, no, ngiyabonga. Ngiyabonga. Thank you. Thank you very much. Yazi the way kade nikhuluma ngakhona. Yo. Guys, I should in 5 years to come. Ay. Ngizobe nilapha yana ne. No, thank you, but guys, niyazi ukuthi vele manje sengena kuma online. Ngisho nami every day kwi radio yami. Yazi ngidlala nge three phone, ngixhume lapha espeakeni. Sengidlala kanjalo, angisayifuni leya. That means technology ihambile manje too much. Yes. So siyacela na kanjani, tune in, umamele futhi usho futhi ukuthi ngezwa kule interview leya, then nga-tune in. Thank you guys ukuba nani. Siyabonga, Siyabonga siyabonga, kakhulu. Thank you so much. Thank you, thank you. Siyabonga. Thank you. Amen. Amen. Thank.